Ya, ini ngisi mulus. Bareng ini numpang di rumah. Oke. Adi ngindang buka kedai sesaki beli ngisi oli jeriji adi ngindang. Rasane kadi mengisi. Ini betul, betul. Atau begitu panik, eh? Sing, soalnya yang tepuk pintunya datang nyenggol ke nyak membejulan. Ya, nenek aja cara seleran gue beli. Cara panik. Apa mana seleran? Ane ngajak tukang-tukang tuh, ane leser tuh. Ini ada kutilang darat, nih kutilang darat nih. Apa kutilang? Kurus tinggi dada rata gitu. Nang tunas apa-apa jelek ini bersih tuh. Belek ya, ya. Kita sih kan rawadan kan, nih udah mesti lawah bungut. Bah, lawah orang nyonyo gitu. Lawah nih. Oh. Lah nyonyo. Suka yuk. Hai, nang kita nang ngatut, ini kan sing ngatut. Iya. Ini nak kene nih. Apa? Sepoh. Nang ya. Eh, jago banget itu pokoknya. Aja. Ku coba-coba melempar manggis. Manggis ku lempar, ku dapat. Coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar, tidak ku dapat. Ini enggak tahu. Sing janda? Sing. Oh, sing. Tapi saya laporan. Apa ada itu? Oh, mepado dah. Ada. Eh, tenang, tenang. Sing laporannya siapa punya? Eh, nang. Bodoh. Zamane, zamane, zaman edan. Wong tua rabi panawan. Zamane yen nanging-nanging kowe. Yan digoyang ser, ser, aduh enak. Oh, bisa digoyang. Yan digoyang ser, ser, as kulun. Ah. Yan digoyang. Yan goyang, ya. Waduh, goyang. Boleh goyang. Yan digoyang ser, ser, as kulun. As gila, gila, gila. Apa nih? Yan digoyang ser, ser. Aas tulangné. Lain malu. Adi yan dia goyang ada mau munyi klotok-klotok. Nah. Coba, coba nih, ulang, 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 main kok goyang. Ulang nih. Au. Yan digoyang ser, ser. Oh, klotok, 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 klotok. Munyi gitu. Patut aja. Apa? Ondotnya. Ada yang siapa jenang ini mau munyi kok. Dan ini kau mau plester, apa jenang? Oh, mau plester. Eh, iya, nanti yang gending anu. Apa? Ah. Oh, ini dulu. Tumpal fans lain. Eh, tumpal. Pasal penumpal lah. Lagu nih, dawet. Eh, ini ngane manis-manis lagi, Bang. Iya. Oh, cok ketumpal. Tumpal. Ada yang tumpal dong, bisa begending. Dia bisa begending. Mau gending bisa. Aku tuh. Bisa. Ah, ada yang baru ini nih. Bisa apa? Ada. Aduh, zaman. Beli, beli kadek sajagan beli tiga. Ada ngayahin kuat hidup di dia. Gending petang apa kesing kita. Karena beli kucing ayahin kurenan. Kasihan beli kadek, kasihan beli kadek, kasihan. Oh, kasihan. Ada jenuh, Mantri yang ngerayu kaki. Ali yang beli saput, Ali yang beli saput, Ali yang beli saput. Saput. Saput ané kénkén doangan beli. Saput ané malakar panggaludu anget gati. Ané ada tunggal saput tiangé. Ami sing bani, ira saput Ilahi, ada ngelah. Bisa-bisa uwek, saput Ilahi beli. Bisa-bisa rokang. Nah, uwek gigis. Tembelin, tembelin. Bisa-bisa rembeng. Hah? Bisa-bisa lejak. Sabut ilang bang beli. Lecak-lecak gigi tadi. Tadi bisa-bisa rograg. Sabut ilang bang beli. Ayo, rograg ini jalan. Wah, ganas Gusti Patih né. Tadi rograg, sampun aja, Bang. Aduh, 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 sing bani, Cang. Ini sebenarnya raga jak lu ini celimpang-celimpang kéné. Saja, né besengket makenal malu ulah kat unggung lagi. Ulah ngerayu. Lu ajak magendingan aja kok kéné bung ayam. Ini kadung anu, kadung asik. Kadung asik. Oh. Sira ragané niki. Bagus-bagus. Ah, niki bagus ya, dua sing. Dua sing né. Dua sing né. Inyep nah, ya sing jak podol jero, jero, jero. Iya, nane kéné mah. Capat-capat niki. Sira ragané. Kéné, kéné. Sing tawang. Adi. Adi, Adi. Sing dadi madi, nah. Supa ati-ati. Sing dadi madi, Adi. Nah, bancang nak cenikan. Siap. Oh. Gelas sing ada lem kriana Patih Madri. Patih Seladri. Patih Seladri orang jangan dibakso tuh. Patih Madri. Oh, beli. Beli mawasta Patih Madri. Man mangkin napi kayun beli ya? Kéto nyen Adi. Beli jeg tresna tekén Adi. Pokoknya jag mara cingak langsung cinta gitu. Men kénkén Adi, nyak tekén beli. Pokoknya nyak sing nyak. Cinta pada pandangan pertama. Pokoknya jani nyak sing nyak orang nyak. Nggih, yén sapunika, lao bang, nah dadi jaman jani nak lu paksa, mudah medikang laku. Nyata ya, jaman. Mangkin sapuniki beli, yén jati beli jagi ngagén tiang kurenan, wénten pinunas tiang kén beli. Ada apa? Apa? Dong aduk. Mas berlian. Tadi ngawang-ngawang, kalau jani ngalih nak tuh. Oh, kéno mas berlian nak di swargan sing ada mas berlian. Sing ada men apa lagi? Tapi minab tuh wénten karsa. Nah, mangkin. Rikalané makarakamé wénten rika sapuk mapatiga. Sambung nih, sambung. Wah, jak di karang kepateng sambung kedudu. Betlah angom, angom, angom. Mangkin dingehang becik-becik. Napi, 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 sambung kepatiga. Sambung punika gentosan akan pungelan Prabu Erlangga. Iya. Arum saja naik. Mana ya, Pak? Sekarang mirip rungu matoé. Uling punyan buta matané. Ternyata i karung. Suba menyet uling rungu. Eh, baru gitu ya, ngomong. Suba menyet, suba menyet. Yang ngomong kan mirip tuh wisesan yang ini. Ini pakai mata piring apa? Lautan. Nah, édéngang bon ini, édéngang di papingé, mungkin ke papingé. Cak, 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 cak. Eh, lagu apa ngono? Lawan-lawan lo. Harus ada. Ini lengkong ini. Wah. Lan. Ya, eh. Dong, maro amonto kebiasaan deh. Maro bisa dari paling belik. Angkel deh. Oh, siap. Geruduk, sakit. Geruduk, siap, sing wani cocok ya. Eh. Dong. Aduh. Dong ini, Nyai Ratu. Ijo jani kesaktian ijo. Belakang gedé, jak lawan, beten, jani. Kamu juga bok, Eh, Nyai Patih Madri. Eh, do, malu nah. Do, malu cai suka marang mune tonton, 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 setan. Malu, Pak. Gedé. Wah. Yén mirib amongkén kawisésan nyainé. Né Patih Madri sing mikirin nang apa? Lautang. Oh. Sini, sini. Eh, eh. Madri, cai. Yén saja mirib Patih Madri sakti, né lawan kedis leci. Kabramangkan kayun Ida Neka Lintang.